Djabièrnè 24 di aprel 2026, un total di tres siudadano aki na Boneiru, Hulanda Karibense, a risibí un kondekorashon real na nòmber di Su Mahestat Rei Willem Alexander. E rekonosementu aki ta keda otorgá tur aña pa personanan ku ta desplegá un esfuerso eksepshonal i boluntario pa e komunidat boneriano. Nos ta pará na bispu di e selebrashon kultural di mas grandi di Boneiru, Dia di Rincon. Un okashon ku ta eksponé i selebrá historia i práktikanan di e kultura riku di e bario di mas bieu di Boneiru. Kultura boneriano ku ainda ta bibu bibu na Rincon i na henter nos isla ta un di e elementonan mas balioso den Boneiru su kaha di tesoro. Kultura di Boneiru ta kareksistá su mes pa medio di nos hospitalidat, nos kuminda krioyo, nos músika i nos ambiente. Pero pa mi komo gezaghebber e patrimonio kultural di mas balioso di nos isla ta netamente algu hopi mas humano. Esaki ta nos servisialidat na otronan. Pa e motibu aki mi ta mira e nochi aki komo un selebrashon grandi. No solamente un selebrashon di kumpleaño di Rei, di e 27 or, ni tampoko solamente un selebrashon di e personanan ku awe nochi haña kondekorashon, pero prinsipalmente tambe e kultura di Boneiru. Nos no ta selebrá status, nos no ta selebrá funshon i nos no ta selebrá niun interes propio. Awe nos ta selebrá algu hopi mas fundamental i esaki ta dedikashon na otro i awe nos ta pone hendenan sentral ku intensivamente ta eksperensiá i personifiká nos kultura di servisialidat. Hendenan ku awe ta haña kondekorashon ta laga nos mira algu otro. Nan ta demostrá ku duna tempu, duna energia i duna atenshon na bienestar di otro hende no ta un debilidat pero netamente ta un forsa. Un balor ku nos mester keda tesorá, hustamente den e tempunan ku nos ta biba awendia. Solidaridat no ta un konsepto antikuado. Solidaridat ta wesu di lomba di nos komunidat. Na Boneiru kisas nos ta esei muchu mas mihó ku na kualke otro parti di mundu. No ta danki na regla riba papel e isla aki ta floresé, pero danki na hende di karni i sanger ku ta duna nan aporte tur dia, hende ku inkansablemente ta komprometé nan mes pa nan bisendario, pa nan asosiashon, pa nan iglesia, pa nan klub di deporte òf pa nan instituto di kuido. Hopi bia pa hopi añanan largu, hopi bia sin aplauso i asta sin ku otronan sa ta esaki. E kondekorashon real no ta simplemente un medaya, e ta un símbolo di gratitut nashonal pa Hulanda Karibense. Esaki ta enfatisá e importansia di e trabou boluntario ku e motor tras di hopi fundashon i inisiativanan lokal. Mi ta sumamente kontentu i ku mi por bisa, ku mi por kontestá bo pregunta, esaki ta un un balor sumamente grandi, pasobra no ta e loke bo ta hasi, sino e loke ta sali fo'i bo. Bo sa, esaki ta algu ku semper bo ta hasiel ku tur bo amor, bo dedikashon, tin biaha bo man ta mará sierto kaminda, pero ku e poder di Dios nos ta logra semper. Tur gradisimentu mi ta duna na tur ku por tabatin kada un un osea un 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 stenchi chikitu ku nan por a pone derbei pa mi por a yega asina leu i e esaki lo mi karga sigur ku tur honor pa tur esnan ku por a yuda mi yega asina leu. Mi ta sumamente agradesido. Maria Bergland Balentin Komo Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Pa di promé lugá bo no ta verwagt nada, pasobra tur lokual mi ta hasi, mi ta hasi ku hopi amor i dedikashon. E ta algu hopi profundo pa mi, mi no a verwagt i mi ta hopi gradisido ku mi haña e rekonosementu aki di mi. Mi ke yama danki na tur esunnan ku a duna aporte pa a bira hasi esaki posibel. Tantu hendenan na Kòrsou, Hulanda i Boneiru, mi ta gradisido na nan kada unu ku nan a duna nominá mi. Ta difísil pa skohe pasobra mi ta stima tur mi trabounan. Mi a traha hopi tempu ku mucha, muchanan di ménos rekurso. Mi mes tin un fundashon tambe, despues ku mi hende grandinan i tambe despues ku mi studiantenan, ku ta difísil pa bo skohe pasobra bo kurason ta mará na nan tur, ya. Ta importá kua grupo, pero ta importá ku bo ta duna aporte, bo ta duna sosten, bo ta duna amor i kariño. Ya, i mi ta kere e plan i e propósito ku Dios tin ku kada un di nos den nos bida. Pa nos planta e bon simia i duna su amor berdadero pa kontagiá otronan. U te berichten dat Zijne Majesteit de Koning heeft behaagd u te onderscheiden met de benoeming tot ridder in de Orde van Oranje Nassau. Anita. Bon, ta algu tremendo, ta un gran honor pa mi. Pasobra ku mi no ta hasi trabou pa risibí un rekompensa asina grandi, so mi ta konsider'é komo un rekompensa mas grandi mes, enorme. Bo ta hasi e trabou, pasobra bo ta sinti, bo tin ku hasi i bo ta hasi ku amor tambe. Pues, ja, mi ta hopi agradesido na tur ku a koperá pa mi por haña algu òf un kondekorashon enorme asina aki, ridder. Anto, ja, mi por bisa mi ta hopi agradesido i mi ta sigui naturalmente ku e trabou, so esei ta, nos bisa, un roeping pa mi sigui ku lokual nan ku mi ta bezig kuné pa konsientisá nos komunidat, nos muchanan, pa duna nan guia, pa sigui desaroyá positivamente.